Bamli Duarbagori constituency angkang along Arlong Chuhu neli kevang chenglo. Ladak local MAC lapen EM lo Richard Tokbi akehai lapen Surjya Rongphar akehai. Neliphan batai batai lo dak vang nangji pulo. Lasi pini dak kurusar Dhonsing Hanse aphan ta chetonglo, ning arongpiklo lapen laso dak Arlong Chuhu amin pen isi neliphan pinpur alo nangkepi do. Hala kepinpur alo abangke dak akaprek kaprek asai angdeng kim nangkechohangdun do. Lasi lake do-an asai angdeng tame keklem ponji aphan neli bor-i ponpo pusi pulo lapen abhag ke ningkan isi angbong kapetang-etji aphan bor-i ponpo. Hala isi abangke nelitum state government pensi tangka chohangpo. Lasi hala abangke non prapjin pen kapasanctionji aphan ta bor-i ponpo. Halaso abang Duarbagori pen hala dak. Dolamara. Ha? Deithor pen. Deithor pen. Dolamara to aran abangke hala abangke. Lasi laso asai angdeng ta keklem ponji aphansi bor-i ponpo, la state government alongsi dolo lake. Lasi pasanctionji aphansi klem. Lamchak ateng pensi me hala dak nelitum Chokihola pen Borpung Tarapung atovar tame non prapjin pen chengpo. Tender kor-etlo hadak abangke kuti 177. Laso tangka abangke hadak abangke tender kor-etlo. Lasi dak nangpi-an asai angdeng tame neli keklem ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Tapi sir, Deithor pen pu Chokihola atovar ke ko-an bak tiar lagi? Deithor pen Chokihola. Lake contractor. La lake contractor atum aphan kahodai tang dolo lake, la contractor ko-an ma keprapji lake nelitum ta pressure pipo. Tapi sir, isi alam lo JJM scheme la Duarbagori angkang penang an tovar along tame lijam si theklong laso kotha. Jal Jeevan Mission scheme abangke lake jitu niki la jongsi kaheno complain do pulote nangtum written neliphan nangpidetnon, lake payment pipelang. Athe ladak ke alangtum jongsi ladak engineer atum completion certificate lapen ke public pen isi certificate do nangji. Halahai avetik alangtum abangke bill, final bill longle. Chokpo.